Ada yang mau bunyi seperti. Aduh. Tumbén Désa Rai ngayah jani tumbén. Ini maksud nih. Jangan ngomong jelek-jelek di depan lagi. Yén kal ngomong apa, orang di muka, dong orang di duri. Sebagai lelaki harus gentleman. Aduh. Enggak sih, apa orang itu? Hah? Jam selem kerabat wakil. Bukan sing munafik jadi cewek ya. Eh, sing level. Cewek, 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 ada aturan-aturan. Isari jiping. Bos selam cara batu akik. Cara sengau. Iki kijang, iki kipi. Aduh. Udah ada bunyi tukang tuh. Mara Désa Rai pesu, ya, ini. Aduh. Lega tiang atur ngayah ring riki, ring pura napi wastan niki nggih? Pura Pasek. Pura Pasek Gélgél. Ganti nika. Tepuk tangan dulu sareng sami. Aduh. Mantan tiang pelih ngatur kantor tiang. Kan kénten. Tiang mau gumi joh-joh ngaturang ngayah ring riki ring Badung ke Gianyar, gumi Gianyar iki nggih. Pas sing pelih ada gumi Bangli aja ngayah. Ini segar tabuh, kan? Aduh. Eh, kan? Ganteng-ganteng. Aduh. Wah, ngawak, bukan. Kita pernah kenal-kenal, nak biasa nak ngajem. Sing kéné. Ada ngiring sareng sami dumun, sareng sami asalé ané mriki. Aduh, nggih, tiang berapa bulan tiang tenang ayah ini. Bumi Badung, tiang ke Gianyar, bisa tiang punya alus, iki, nggih, sangkan tiang gaul, iki, ya. Ngiring sareng sami sampun pantangan sareng sami, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rika tahu-tahu sami Muslim. Hah? Langit Rika. Oh, ada yang bilang nak bumi Badung, tak tahu gitu. Kan kayaknya nak bumi Badung gini, kalau nak bumi gini.